Patturu turu. Patturu turu. Iyen olode Kachin jati ai de. Myanmarot 135 jo sigon dangor adibasi jat agon. Icche Mandalayottun Yangon jadei Naypyidaw sohorot somelongi. Naypyidaw sohorot somei balokkani jinis selong, Upatta Santi Pagoda selong, Dolet selong, a selongi museum, je museumot Burmar ethnic minority unor saj pojak, culture, ridi sudom bekkani tube toyon. Ei se ethnic minority unor museum an sainei abada guri se pelongi minister. Museum sainei Naypyidaw sohorot minister se pelong, i ammo gobar hoda. Jare hoi cabinet minister, Manbola Soe Tun Aung Myint loge. Ama Myanmar bhantere, Jyotipala bhantere ekkunu ethnic minister-e boi gojei dibo. Tole, tole bhante, tole, tole, tole. Honorable Minister, Ethnic Affairs, Deputy Minister, we meet. Thank you so much. And very, very warmly welcome from our Ministry of Ethnic Affairs to you. Thank you so much. And Bhante, the monk is doing a lot for his community. Museum sainei minister somare dega, ei ammo gobar. Manbola Soe Tun Aung Myint, ikkunu Ethnic Affairs Minister, Burmar Cabinet Minister. Halik Jyotipala Bhante loi pule gelong Deputy Minister of Ethnic Affairs, La Mo U loi dega gora. Ta mujungot jei, te amare patturu turu janelo, Ethnic Affairs Deputy Minister La Mo U loi dega gora jene jei, te amare bijor gollo, huttun iccho? Ami holong Bharotottun icche, Bangladesh-ottun icche, Buddhist Changma. Chakma, amare honde Chakma, ar toma idu honde Doinet ba Chakma. Te bari huji olo, ama diyen dejor manuj je titto bera ijebe Burmat berelli, se udo pine pei. Ar Jyotipal Bhantere bahini gollo, te Burmar Changmaunor poidane balokkani ham gorer. Idu museumot pinon hadi ani denattun duri duri nana babotte boi songgroho guri dena bek hamani gorer Jyotipala Bhante. Arakanottun te halik thaide Yangonot. Te okto okto ei Naypyidaw sohorot ei rajdhanit ei pai ei sahajjoni guribar lai. Te tar loi hoda holo balokkon durinei, ar hudukkun icchu, honnana icchu pujor gollo, ami holong mile dola somot nol hole ami 21 jon icchei ei hebot, mane Changmar titto beranar bijogot first time elong toma idu. Diyen dejor Chakma Buddhist. Burma ama nange ekkan omoitto pobitro dej, ei dejchan amar lai titto bongani dokke dej. Buddho Gaya, Saranath, Lumbini, Kushinagar do aje ageyoi Bharodot. Hintu Burma-ano senne amar pobitro dej nei ar, je Burma-ane Buddhor sikkean jare hoi niguj guri pristine purity tole dale sumri rageye. Ama ei titto bonganit Bharot ar Bangladesh-ottun aro 11 jon Chakma mile agon, suni te olode o mande ibar di hujir hobor, dago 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 tarare. Dhur hoide mui ekkere minister-ore dega gorongoi, minister-ore ekko animboi, tomole dega gora, ek somare photo udibong, bhat kine noi pujor gollo, ami hoide bhat khiyei, ano puribo, te hoide sa pani ho, te toledi je ama dollore sa pani haba donde ami hono pari, indi ami deputy minister hoda holli sekkene. Te ei bidire tarare bojan lobiyot gojjon, tar pore ami ekkunu deputy minister-e hotte, ekdom cabinet minister-e dage loi te ek somare museum-ot jeinei photo udibong, ar iyen ekkan tara bijogodo record thai para, mane diyen dejottun, Burma badeyo, Bangladesh ar Bharotottun, ekko ethnic jati enei, Burmar ei Naypyidaw sohorot enei ethnic museum dega selakki ar loge minister-undoyo dega gollakki. Iyan ekkan taralleyo suhobor, mongoljonok, ar amar do haje obar noi. Ami do haje mane hodai hobor noi je hottoman huji oye. Soyong deputy minister ar minister Burma dejchanor amar loi dega guribellai omohotte huji oyon. Ami do jare oi wall pal oyei huji. Hije hicche deputy minister-e tar staff-unore dagi dugai boi anibar hojoli gollo, boi icche dan guribo, Jotipala Bhante adot gojei dibo, bibinno minority uri, ethnic minority uno ugure je idugor publication somare ekdom cabinet minister-ore dagi dugai photo udibong bili holo, ami bacche agi toledi ama group-une ama dol loi bacche agon. Tarare je bidire bidire je bojan lobby gotton se hobor ami hobor no pedong. Lamil Bazaredi jekke lega dega oye, sekkete hobor pedong tarare ei bidire je ekdom jara hoi conference hall-ot jeinei je sa pani habe ekdom jara hoi photo udi emen babi lobby gojjon hobar noi. Tarayo huji oyon ei harone. Ikko ethnic jat, bidejottun enei, je jatto, je ethnic jatto Burma do age Chakma, te je Chakma dare tara Bharotottun jiye Sakko jadir bongso bilinei mone goron, Burma bijugodo se hoda age, esene tara Chakmagunore omotte guri hojpan ar lobiyot goron. Idugor Bama jatto, Bama jatto olode majority jat Burmat. Bama jatto olode majority jat, jiune ei dejchan sason gotton. Ar dole Theravada Buddhism-an lalon palon guri bajei ragiyon. Mui goda Bharot, Bangladeshor Buddhist jador toppettun, Chakma jador toppettun Burmare dhonnobad dilung. Ethnic Ministry-re dhonnobad dilung, tara amar saj pojak, amar jattor identity rokka guribar lai tara je bolabol dedon, muiyo jodo pode huji olung. Ar diyen dejor je ethnic minority gun je egottor oye, tinan dejot hodo gele Jotipala Bhante yo idugor Burma dejor ethnic minority, ami olonge Bharot ar Bangladeshor, mot hoda tinan dejor ethnic minority Chakmagun icche ami egottor oyei bereli ar tole deya guri pallong. Iyan amar birat sobhaggo. Jibone jibone puri no pelebar moto ekkan ghotona olo hulung. No problem. Remote areas problem, but in the cities, no problem. Oil and Gaza ကမ်းမြောင်ဒေသက ဆိုးတာလို့။ ဗမာပြည်က အဲ့လောက်မဆိုးဘူး။ Gaza, Palestine and Israel fighting is a very big war. Yes. And this is very small. Deputy Minister-ore hulung, amare ebar mana gojjon ni, karon idu Burma juddho soler, juddho soler, no jiyo, no jiyo. Ama hudummi une jodo pode mana gojjon, je icche ami ega mone. Te holode, are Gaza Filistinot je juddho soler, sedokke juddho noi do, e sigon sagon juddho Burma-ot. Siyeni hono bepar noi, oi remote area solotte oi ekka ekku, siyeni hissu noi. Siyeni hono somossa bileni somossa noi amar holo. Ei pagoda bo nangan olode Upattha Santi Pagoda. Naypyidaw sohorot, Naypyidaw iruk Myanmaror rajdhani. Naypyidawr ortho olode abode of the king, mane rajghor. Uju hodai Myanmar dejchanot jat song moddhe nabibot age ei nuo rajdhani Naypyidaw. Dejchanor 3 nombor city. Ei city bidire age parliament, idugor songsod, goda Burma dejchanor ajol songsod ei Naypyidawt. Naypyidawt balokkani jinis selong, selong Upattha Santi Pagoda. Kaya. Samai thabar ge, samai don de. Adivasi Museum. Ha. Ibe olode Kaya, Kayin, ibe Kayin, hiju do. Age doinik thebo. Burmat dangor dangor attobo jador nang pa jai. Burmat manuj olakke dora jok 7 kotir hai hure, dejchan ojar mohoto, bojoman dangor. Bangladesh para para pachan ettor gule jettumo settumo dangor Burma. Burma jatto begottun bej dangor, Bama hon tarare. Tara tin bagor di bak. Bamaun badeyo judo judo jat agon, jen Chin, Kachin, Dai, Dim, Do, Tapor, Tangkhul, Karen, Kaya, Mon, Rakhine, San, ebotte. Iun badeyo aro sigon sagon jat agon, Naga, Singpho, Sak, Maro, Lichu, Kebar, Geko, Monpo, Su, ebotte 135 sigon jador mai Arakanor Changmaunor nang age, ar tara sidu Doinet nange sin pujjo. Halik tarare Chakma nange hodon. Sidu Tonchongor nangan nei. Juniyo tara dejkulo Tonchongunor hoda goja gotte loi ekkui. Changma ekko jat, Tonchong ar ekko jat judo. Holebar, holeleyo hola dok, haror abotti nei. Haror singor je ekkui. Bekkunor singor hono ekkale no ekkale amar ekkui elo. Jidu tedong sat. Hoda gachchara buduli jeyegoi, bej bujeyo buduli jeyegoi. Te Burma do ei jattun emen babe milgul oi agon, goda dejchanot sidi agon. Ek ek jador saj pojak judo, hoda batta judo. Dhormo yo je ekko siyan noi, bekkun je Buddhist sidikke noi, Christian agon idu, bohut Christian agon idu, ei je Naga agon, ei Nagalandor border, Nagalandor Nagayo idu Burmat begido agon, agon Zo people, mane Mizo agon idu, Kuki agon, Riyango agon bili sunnei, te se badeyo Manipuri agon, Pallebong agon, emen emen jat agon, nang gini no pajje jat agon, tarar jiddur sin pujjo, tara siddur pojak porichot, sin guri do toyon ye. Pao ekko jat age, ibe sigon sigon jat. Te ta jador moddheyo balukkun jate recognized oyon, ar ek dagi unrecognized agon. Hiju hiju sigon sigon jat agon, tara district council peyon. E Dunu ekko jat, Dunu jattoreyo Sakko jadir ongso bilinei mone gora oi. Dunu jattune honde tara Bharodottun jiye Sakko jadir ongso bongso. Jai hok, idu begido jat agon, Buddhist jat, nana jador mai, ei San jati ibe bego dangor jati, ibeyo dangor jati, San state tar state-o age, rajyo age, Rakhine ba Karen-unor jemon age, Karen state, Rakhine-unor age, Rakhine state, thik sidikke Mon state, ei Rakhine-unor Rakhine state age, Cox's Bazar, Teknaf gacche je rajyoan age Burmat, Burmat sattan rajyo age, sattan division age, ar territory age, territory jemon bole Naypyidaw ekkan territory, ei Mon, iyan olode Thailand gacche Mon jati, ibeyo dol jati, tarar history, tradition, saj pojak, joto bode dol, ei. Te age Bamar, ei Bamar olode bego dangor jatto Burmat, bego dangor jatto, tarai rajyoan sason gorodon, tarai majority, tara tin bagor di bag Burmat. Sigon sigon jattunore idu hodonne ethnic communities, ethnic jat. Ei sigon sigon jado mai 135 jado loye bekkunor saj pojak, sanskriti, sikka idu tube no paron, ja ja pajjon tubeyon, idu Chakma nange yo ekko jat, orthat Chakmaunore idu tube toyon. Te tarar bebohajjo jinis, sini sumuri toyon, saj pojak, dress-ani, mile morodor. Amiyo dibar lai ser idu. Te ei je Taling, Taling ekko jat, ek ek jador ek ek saj pojak, olongkar. Amiyo dibar ser ama Chakma je mile morottun idu sajei toyon, tarar saj pojak do di toyon, honor halik olongkarani nei, olongkarani dibar laiyo hojoli gurir honna honna sponsor obo. Iyan amar jatiyo daitto ona usit. Jyoti Bala Bhante hor iye te Chakma unore idu puron pinon pine degi ei jaganot toyon. Sajei toyon Chakma. Doinek digi toyon. Oh, thank you so much. Thank you, thank you. Arunachalor idu je Singpho un agon, Burmattun de Jingpho, iye, tai Khamtiyo agon, Khamtiyo agon idu, sigon sagon daj, se somare age Chakma, iye, Chakma. Chakma bo milebo dress-an ekka bodolei dedon, tara uron pinona dole dale no pinan, karon sabigibo hon toledi don, te sabigibo de bangedi guri pinon, Chakma mileune siyan tara gocche dedon, permission loyon obosso, tara ekdom mane huji godai huli don. Sadinota don, toma mone monjekka toma dress-an heri pinon toma mileune siyan gocche do. Te halik olongkar nei, bana mil morottor dudiyan age, uguredi salumo age. Ei Doinek Chakma ligi don de. Tara uchcharonne Chakma likkone, ami do Ingreji ne Chakma lidone Chakma hor. Ami just, ami hole do Changma hor. Te hono ami Changma, na Chakma, na Chakma, na Takma. Ei bitorko no gurinei ami ekko jat elo. Doinekkune tara jano tara judo jat, sik oi no pare. Doinekkune ami judo jat oi no pare. Ami ekko hoito dangor jat ijebe elong, halik nana harone doibo doi bibhage parok ode ode buduri jelloi. Doinekkune ekko judo jat holadon. Ikkunu Burmar jiun doinak hodon, tara judi aro judo guri ekko doinak jat holande oi, sale ami judo oi jegoi. Hintu amar singor je ek, iyen bekkune mani, ei iyot sajei dedon. Khami ekko jat age, Khami, Khami jatto hanjaba ugure age Chakma jattur, mile morottun sajei toyon. Se gome no dine, se. Jyoti Bala Bhantere bujei dilung, Changma mileune saboigibo bangedi uju guri ragan. Tarar ajol jinissan jiyan, ranga hadi hala pinon, pini dibolle hujuli guri, siyen oi amar traditional ajol dress-an. Te loge judi saj pojagor somare olongkarani thedo, moro milebor, bises guri ajuli, tengot karu, banguri, iseni judi thaide oi, siksora, aro dol ulun, somriddho ulun, morotturo bele je hono ekkan attiyar ba jiyan saje, sedokke guri thedo. Te nei, jai hok, honna dibo, honna dibo, sponsor toger. Hono jodi mane reyanan pinon hadi dol iya, ta dam ok na osubide hi, ikko jador sin pujjo tuli duribak Burma dejchanot, amar jador sin pujjo tuli dora obo, siyanot diggo tenga horoj ole odok sponsor ami magir, bor magir, hono jone ujebak. Olongkar enele yo ek dagi dibak bile holak, do, dena usit. Bana ei Burmat bile noi, Arakanot age, Rakhine State-ot do toyon ama Changma unore. Ei Naypyitaw-t ekkan National Museum-ot je, Doinet Chakma nange ekko ethnic jat tor saj pojak, otto olongkar ba bebohajjo jinissani judi iyot tarare ami gucchei di pattongoi, jodo bodore dole dale somuri tolakkun, tara bonnonat holakkun, ei Chakmagun bana Burmat noi, Bangladeshot agon, agon Bharodot nanan jagat, tarar itihas, tarar sikke sanskriti, tarar pojak porichod, bebohajjo jinis bekkani judi di paride oi, bhante holo, te iyeni guribalai, jattore bajebalai, jador sanskritin tuli dibalai ham guri jar, Burmat, te nije pinon hadi porjonto bugi di ani unoi, Burma Changma mileunore pine delli, museum-ot do haje thoi degi dole dale iye. Te holo ini te nije nije guri degi. Burman minister tinister loi jogajog guri gurai. Ar Changma bhasha anore, Changma script anore idu balet guribalai ekkere jare ret din ham guri jar. Te ekko Champaknagar Changma Buddhist temple banar, ei Yangonot. Yangon sadotte bej duro noi. Ami bereye goi ta hiyonganot, siyot o dan dokkine guri jer, Champaknagar Changma Buddhist temple jate sompunno guri pare, dole dale guri tuli pare, jiyot jele Burmat Changmaune thei paron de para, ei olode tar uddeccho. Se gom age bujo, dol age ni? Dol iye do na ekkan se. Dol do noi. Dol iye do, dol iye do. Siyen hi dol nei di? Anelo do. No, dol age do. Hujuli mane? Suro bidi ekkan ande dol iye noi. Aro ekkan hosa iye do. O de, ra hari kala binon. O, enne de ho. No ne. No ne, no ne. Aro ekkan, aro ekkan. Bana hadi, hadi em bodole dile obo. Ekkan full set age do hotte. Ranga hadi hole. Te iyen do noi, je rangi siyen do noi. Thik age? De, okay, okay, okay. Okay, do. De, do, do. Jyotibala Bhante museum-or staff mileunore bujei der, Changmaunor traditional dress-an mileune hengeri pinon, ranga hadi hala pinon, ei sabugibo je bangedi guri lamba guri pinon, siyen ekkana bujei dilo. Iyen amar record o jilogoi. Ar iyot photo udir bekkune mili juli. Burmese je staff-un agon ei museum-ot, tarayo amar loge photo udodon. Huji oyon tarayo, tara museum-ot iyen ekkan gucche oi jilogoi je Chakma jati, Chakma minority, Chakma ethnic group-or saj pojagor ajol fashion-an, ajol dokkan tara pelak, nohole tara do andaje pini don. Jai hok, ei ethnic museum-ot enei amar balokkani lab olo. Selongi, bibhinno jat, tarar saj pojak, ajar bebohar, jinis pottor beboharor jinissani ama do gom lagilo, ekkune huji olonge olong, ar somare idugor Ethnic Affairs Minister loi je dega gurir, dega guri pir, iyan amar birat oma sabollo, success, hobal, bhagyo, hormo, hi hobong ar. Ei olode Burmar Ethnic Affairs Minister Soe Tong Aung Myint. Denedi ibe, ojole dangore jibe, ar bangedi sibe olode Deputy Minister. Te boyun adot juri age, ikkunu Jyotibala Bhantere gojei dibo, idugor minister bo. Man bola minister, Burmar Ethnic Affairs Minister e ikkunu Jyoti Bala Bhante adot gojei de. Ethnic minority unor ugure publications, Myanmar ministry e jeni ham gore se ugure ek boi gojei der. Boi gojei dilo. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. Changma boi gojei dilo. Ba Myanmar Union Minister, Union Minister. Ami Arun Kanti loi lujuruk guri thiyelongoi photo udibar nange. Ar Jyoti Bala Bhante do haji hobar noi, tare sino nidu. Te bigido ham guri jar, amonor jattor lai, amonor jattor sanskriti, oitijjo, itihas, Bangladesh, bijog, Myanmar, Changma. Guri duri bellai te nilji guri ham guri jar. Ar hi hi je dedon thik thigana nei, three countries. Jolat boi dedon boigun. Te tarayo motte huji oyon, ami do haji huji wol paloi boi agi. Bangladesh ar Bharotottun ethnic Chakma beradon di suni museumot minister-e soyong lamelli, deputy minister-e dagi annegoi, ikko amar loi photo udibong, photo tulibar lai teyo daroj gorer, Changma mileunore sebar lai teyo icche. Sere dagette to amar loi photo udibar lai. Jadi eda. Jo, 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 jo. Minister dage. Patturu turu, patturu turu. Ju ju. Thank you, thank you. Patturu turu. Patturu turu. Museum staff Burmese mile, Bama mile, patturu turu hono amade patturu turu janelo. Ikko minister je mujungot nejar, sidu jeinei je ikkunu photo udibong, hoda batta hobong, ar milibong, ektor obong. Indi, indi, indi. Oh, indi bele, indi, indi. Inside, inside. Pinor pinor jo, bana pinor pinor. Buji, buji. Changma mile ondore londe loi Burmar, Myanmaror Union Minister, Ethnic Minister, photo uder Chakma. Da bole suriye jabo, tumi suriye jabo. Digine digi bekkuno sin pojjo olo, handshake gorer, milon loi gorer, morottun loi gorer, Union Minister, Ethnic Affairs, Myanmar, heye, Biyongso Deyon handshake gollo, Baccho Dole handshake gollo, bekkunore gage Biswajit loi handshake gollo gi, indi Bonoi loi gollo, bekkuno handshake gorelli gaye gaye purinei jare hoi huji oye taiyo. Burma noi, Burmat je Chakma ethnic minority se jador manuj Bharotottun ar Bangladesh-tun ta museum-o sadon loi tara huji aro, siyan loi huji. Ar press-or manujo dakke sombhoboto, ecche aro hi hi gore hijeni thik thigana nei. Ikko aro Burma press-ot udile je hi oi, amiyo siyan ekka dore ro bujini. Bangladesh-e Burma somporko harap soler. Hi nei hi goron. Ekku do ami ecche de ek kame, ekku do abada guri dega olo obe ar hi gottong, amaro hi hormo iya. Age Chakma unore dinedi Chakma iye uno mujunge udibellai holo, advice gollo, se jeredi teyo udibo holo. Ei je, wah, udodon ikkunu. Ethnic minister do ageyoi, somare agon tara. Sibe hi? Patturu turu. Patturu turu. Pilabi, pilabi. Dim dim mane hor je no bujong. Te Mingalaba honge none dim dim. Ju ju, ju ju hodon, ju ju hodon. Minister je thik guri der, hone uni darebo. Tara ye photo tulodon official. Ethnic Affairs Minister nije ar Deputy Minister soyong, ye badibo Deputy Minister bo ar ibe ojola dangor isi olode Minister bo ar tar staff un haje agon, bekkunnoi photo udir icche museum-ot. Naypyidaw sohorot ei je Ethnic Museum-ot bekkune photo tulodon, cameraman-o icchon jak tige. Te nije uder Changma mile ek jakkoi, ar suro bidire dol, dol dekkong mile pore. Dol mile agon, otte siyot Changma uno dol agon. Uder photo. Ai sai guri indi cameraman, tarar staff do haje agon, o somare cameraman, professional agon, journalist agon. Photo tuler, video gotton na hi gotton hobor nw pari. Ar ekka ekka bidire bidire ekka dore do. Suro bidire hoda hor, thank you, thank you, dera. Look good, beautiful hor, hi hi hor, hi sat ticket ticket anne. Photo udilong ai sai, Minister jello, ah, ha, ha.